بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الأتمان الأكملان سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bann frer, mintnan nou dan full, savedir nou fini gagn trwa kar coronavirus, savedir COVID-19. Alor, zis azordi, nou gagn apepre 50 kestion. Ki pou fer kan ena sa? Bizin al dan jamaat, jamaat, pou ena jouma demin, bizin al jouma, pa bizin al jouma, ki bizin fer? Alor, nimero 1, nou bizin kone namaz dan jamaat, kouma hadith, trouv dan Sahih Bukhari, Sahih Muslim, li 25 fwa dan enn riwayat, dan lot riwayat, 27 fwa pli meyer ki namaz ki fer tousel. Namaz jouma, se enn namaz ki obligatwar par konsansis tou bann mizilman. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn met sa dan Koran kler. Me selman, dan sa sitiasion kot nou pe viv la, sa sitiasion kot ena epidemi, alor sertennman so lalwa sanze. Alor, kouma nou trouve dan tou bann pei ki ena dan lemond, kot ena sa viris la, alor bann gouvernman finn pran bann desizion ki pa pou ena okenn rasanbleman. Alor, kan nou pe dir bann gouvernman inn pran bann desizion kot pa pou ena okenn rasanbleman, savedir pa pou ena okenn rasanbleman ni dan masjid, ni dan bann mandil, ni dan bann legliz. Alor, Moris, mintnan bann dimoun pe poz kestion, ki pou arive? Eski nou bizin al jouma ou pa? Eski nou bizin al fer namaz dan jamaat ouswa non? Alor, repons, se parey kouma inn arive dan bann pei arab, alor finn cancel jouma ek inn cancel tou namaz dan jamaat. Alor sa, ena plizier rezon pou sa. Premie rezon, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li finn fer so sharia, alor sharia ena sink, sa ki nou apel maqasid, sink lobzektif. Ki sa sink lobzektif la sa? Bon, nou pa pou rant an detay ladan. Ena enn ladan ki apel hifdhun nafs. Savedir, sharia finn vini pou prezerv nafs, prezerv lavi. Alor, definitivman, nou pou trouve ki ena enn lot ki dir nou, savedir enn lot lobzektif de sharia, se prezerv din. Alor, prezerv din, li pli lao ki prezerv nou lavi, noumem. Me selman, dan sa ka la, li diferan. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, limem li dir, "ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة." Alor, avek zot prop lame, pa met zot dan destriksion. Pa amenn zot mem dan destriksion. Alor, nou pou trouve ladan ki parfwa, dan sertenn sirkonstans, protez nou lavi, li ena pli linportans ki prezervasion de nou relizion. Kouma Imam Al-Ghazali mansione dan enn liv ki apel Al-Mustasfa dan Usul al-Fiqh. Alor, ki ete sa? Imam Al-Ghazali, rahimahullahu ta'ala, finn donn nou enn lexanp, kot lexanp ki Allah subhanahu wa ta'ala finn site dan Koran, se Ammar ibn Yasir radiyallahu ta'ala anhu, ki bannla finn touy so mama, so mama se premie shahid, Sumayya radiyallahu anha, e finn touy so papa Yasir. Alor Ammar, bannla finn dir li, alor bannla finn dir li kit sa din la, koz move pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, alor linn fer li. Alor, linn vinn kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, linn panike. Alor, Rasoulullah, lerla Allah subhanahu wa ta'ala revel ayat Koran, ki nou pa pou rant dan tro detay ladan. Alor, li'nn dir avek so lalang parol de koufr, me selman so leker andan ena iman, li'nn per so lavi. Bannla ti pou touy li. Alor, dan sertenn de bann ka, lavi, prezervasion lavi ena pli valer ki prezervasion de larelizion. Alor, dan sa ka la, nou bizin prezerv nou lavi. Alor, pou nou prezerv nou lavi, nou gard nou an vi, alor, definitivman, li pli meyer nou pa al dan bann gran rasanbleman, e ikonpri mintnan bann rasanbleman ki ena dan bann masjid. Deziem, mintnan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر." Allah subhanahu wa ta'ala, ki li anvi pou nou, li le fasilite pou nou. Li pa anvi met nou dan difikilte. Alor, an alan laba, alor, Islam, rouh de sa sharia la, se fasilit nou. Rouh de sa sharia la, se tir nou dan problem. Rouh de sa sharia la, se pa fer nou al dan trou, dan problem, dan maladi. Alor, sa sharia la, li'nn anvi fasilit nou, li'nn anvi diminie difikilte lor nou. Alor, Allah limem, li pe dir, li pa anvi difikilte, li pa anvi ki nou rant dan problem, li pa anvi ki nou tom dan bann sitiasion difisil. Alor, dan sa ka la, enn dimoun li kapav pa ale. Trwaziem rezon, alor nou pou trouve ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir, "إن الله يحب", sertennman Allah subhanahu wa ta'ala li kontan, "أن تؤتى رخصه كما يكره أن تؤتى معصيته." Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir Allah li kontan kan nou pran so bann fasilite, parey kouma li deteste ki nou fer bann pese. Alor, kan Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou enn fasilite, kan Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou seki nou apel enn rukhsa, alor kan nou fer sa aksion la, Allah pli kontan. Li osi kontan, li kontan a tel nivo, sa hadis la trouv dan Musnad Imam Ahmad, alor li kontan a tel nivo, kouma li kontan Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma Allah subhanahu wa ta'ala, li deteste ki nou fer bann pese. Koumsa mem, li, Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan kan nou pran so bann fasilite. Enn lot rezon ankor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "لا ضرر ولا ضرار." Kouma hadis trouv dan Ibn Majah. Islam, dan Islam pena ditor, ni pena toler ditor. Alor, Islam, li pa permet sa. Alor, ena enn qaidatun fiqhiyatun, savedir ena enn prinsip de la jurisprudence islamique ki tou bann oulama dakor lor la. Tou le kat lekol de panse apel li, dir li ad-darar yuzal. Partou kot ena bann seki nou apel darar, savedir ena bann difikilte, ena bann problem, alor Islam inn vini pou tir sa. Alor, definitivman, kan nou get sa, nou trouve ki si nou al fer namaz dan jamaat, nou al dan masjid, nou pou al gagn problem laba. Nou pou al gagn difikilte. Alor, Islam inn dir, bizin tir sa kalite difikilte la. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa se rouh de la sharia. Alor, darar yuzal, kot ena difikilte, kot ena problem, kot ena kiksoz ki pa tourn ron, sa kiksoz la bizin tire sa. Answit de sa, nou pou trouve ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li, li finn dir sertenn de bann group de bann personn, savedir pa vinn namaz. Alor, parmi bann group de bann dimoun ki linn dir pa vinn namaz, alor selwi ki manz lay, ouswa manz zwayon, et cetera, bann kiksoz ki fer gagn loder dan labous. Alor, ki li dir? "فلا يقربن مسجدنا." Alor, sa bann dimoun la ki ena loder dan zot labous la, zot pa vinn masjid, kifer? فإن الملائكة تتأذى بما يتأذى منه بنو آدم. Parski sa loder ki ena dan labous la, bann farista, sa li deranz bann farista, parey kouma li deranz bann zanfan Adam. Alor sa, se enn hadith muttafaqun alayh. Aster kan enn dimoun ki li so labous santi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir li, pa vinn namaz, aster ki ou panse lor enn dimoun ki li, li pe vinn riske so lavi? Alor, kouma nou gete de le komansman, lavi, li sakre dan Islam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma hadith trouv dan Ibn Majah, li pe fer tawaf de Kaaba. Kan li pe fer tawaf de Kaaba, li get Kaaba, ki li dir li? Li dir, "O Kaaba, enn mizilman ena pli, so disan ena pli valer ki twa." Alor, ena boukou bann riwayat, sa hadith dan Ibn Majah, et cetera, pou montre ki disan enn mousalman ena pli valer ki Kaaba. Lavi enn mousalman sakre. Kouma dan dernie sermon, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir. Alor, kouma nou kapav bizin al enn masjid, kan nou al dan sa masjid la, ena risk ladan? Alor, bann frer, risk la, vreman, vreman li gran. Alor, mintnan, nou pou trouve ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li finn koz osi lor bann sirkonstans ki kapav pa al fer namaz dan masjid. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kouma hadith raporte dan Ibn Majah, li dir, "من سمع النداء فلم يأته فلا صلاة له إلا من عذر." Selwi ki tann azan e li pa'nn vini, alor pou li pena okenn namaz, exsepte si li ena enn rezon valab. Alor, mintnan, nou get bann rezon valab ki bann oulama finn done. Par exanp, Ibn Qudama dan Al-Mughni, li koz konsernan bann rezon valab, li dir, par exanp, lapli, inondasion, labou partou, ouswa ena lagrel, parfwa ena bann pa trouv kler bien, mem dan lazourne. Alor, li baz li lor hadith, kot enn fwa Sayyidina, hadith trouv dan Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, li dir enn muazzin donn azan, ti ena enn zour, ti ena lapli, donn azan. Alor, dimoun la inn donn azan, li dir li, kan to donn azan, kan to dir, "أشهد أن محمدا رسول الله," to pa dir, "حي على الصلاة." Vinn ver namaz. Pa dir, "حي على الصلاة." Alor, ki bizin dir? Li dir, dir, "صلوا في بيوتكم," fer namaz dan zot lakaz. Alor, ki finn arive? Ti ena bann dimoun, zot finn vini, zot trouv li pa bon. Alor, Rasoulullah, Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu dir, "فعله من هو خير مني." Selwi ki meyer ki mwa inn fer sa. Alor, kisannla? Se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fer sa kan ti ena boukou lapli, e si dimoun la ti pou vinn namaz, ti ena boukou labou. Pa ti pou kapav vinn dan masjid. Alor, koumsamem, bann oulama, rahimahumullah, zot finn mansionn enn parmi bann rezon kot enn dimoun, li pa neseser al namaz dan masjid, se lafreyer. Ki vedir lafreyer? Nou ena trwa tip de lafreyer, kouma Imam As-Sarakhsi dir. Premie, الخوف على النفس. Enn dimoun li per pou so lavi. Deziem, الخوف على المال. Li per pou so dibien. Tansion kikenn sa ler la vini kokin, et cetera, et cetera. Trwaziem, الخوف على الأهل. Li per, li ariv enn sitiasion kot li per pou so lafami. Alor, nou pou trouve ki premie la mem, se al-khawfu ala nafs, li per pou limem. Alor, si ena enn gro lion lor sime, enn gro tig, ant li avek masjid, li pa neseser vinn namaz. Me la, tig la kapav manz enn sel dimoun. Sannla la kapav touy de milie dimoun. Alor, definitivman, alor nou pou trouve ki ena bann gran sahaba, rahimahumullah, inn deza pa al fer namaz Jumma, kouma raporte dan Sahih Bukhari, de zistwar de Saïd ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail radiyallahu ta'ala anhu, li ti parmi bann ki finn lager batay Badr, parmi bann pli gran sahaba radiyallahu ta'ala anhu, linn malad e li pa'nn al fer Jumma. Alor sa, se kelke bann rezon. Answit de sa, nou pou trouve ki sa bann rezon la, ena ankor boukou bann lezot rezon. Alor nou pou trouve ki sertenn bann oulama inn dir mintnan, si ena bann sitiasion kom, si ena bann sitiasion kouma bann epidemi. Alor, kan ena bann epidemi, alor definitivman, kouma pa neseser vinn fer namaz. Alor, par exanp, Ibn Battal, dan so komanter de Sahih al-Bukhari, li sit Imam Ibn al-Habib, ki dir, rahimahullah, alor parmi bann fuqaha al-Malikiya, de mazhab Imam Malik, alor, sa dimoun la, si ena enn epidemi, li pa neseser vinn masjid. Answit de sa, nou pou trouve ki dan listwar, kan finn ena lepidemi, bann kalif inn deza ordonn pou pa fer namaz dan jamaat, ni namaz Jumma. Alor, parmi sa bann rezon la, Imam al-Zahabi mansione, Imam al-Zahabi dan so liv Siyar A'lam an-Nubala, volim 18, paz 311. Alor, li koz enn evennman ki ti arive dan regn de Khalifa Abbasi, savedir Al-Abbas, kalif Abbasid. Alor, ki lane sa? Lane 467 Hijri. Ki finn arive, kisannla sa kalif la? Kalif la ti apel Al-Qaimu Billahi Abi Ja'far Abdullah ibn Abdul Qadir Billah Al-Baghdadi. Li ti kalif de lemond mizilman. Ki ti arive? Alor li dir, ti ena enn gran lasesres dan Lezip e dan Andalouzi. Alor sa lasesres la, li finn amenn enn epidemi ki zame pa finn trouv koumsa dan Andalouzi, dan Kordoba, savedir Lespagn mizilmann. Alor ki li dir, li dir, savedir ziska, hatta baqiyatul masajid mughlaqatun bila musallin. Alor, ziska ki masjid la, masjid finn res vid, inn res ferme, e pa finn ena okenn dimoun ki vinn fer namaz. Alor, sa lane la, ti apel sa Amul Ju' al-Kabir, savedir lane de la grande famine. Answit de sa, Hafiz Ibn Kathir, le gran imam Ibn Kathir, li sit dan evennman lane 656 Hijri, dan so liv Al-Bidaya wa Nihaya, dan volim 13, paz 203. Alor, li koz konsernan invazion de bann Mogol. Bann Mogol finn anvayir Madinatus Salam, lavil de lape, ki samem lavil ki nou apel Bagdad. Alor, kan zot inn anvayir Bagdad, zot inn fer piyaz, zot inn detrir partou, zot inn touy dimoun, zot inn fer krim, zot inn detrir bann libreri, zot inn viol bann madam, et cetera, et cetera. Alor, ki li dir? Li dir, "Ta'attalat al-masajid wal jama'at wal jumu'at mudda shuhurin bi Baghdad." Alor, bann masjid inn res ferme, pa finn ena jamaat, pa finn ena Jumma, pandan plizier mwa dan Bagdad. Alor, kifer pa finn ena? Parski boukou dimoun finn mor. Alor, kan bann dimoun la finn mor, Alor, finn koumans pouri, finn ena enn loder. Alor, loder finn leve, e finn ena bann maladi, bann epidemi, e lapest finn fane. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. E li dir, sertennman, nou tou pou Allah e nou tou pou retourn ver Allah subhanahu jalla wa ala. Alor, sertennman, nou trouve ki pa finn ena pandan plizier mwa namaz. Alor la, nou trouv bann sitiasion ki inpe parey, bann frer. Alor, nou pa pou dir 100% parey, me inpe parey. Alor, nou pa kapav al enn plas kot nou ena risk pou gagn sa bann maladi la, kot, koumadir, nou ena risk a bann problem. Alor, definitivman, dan sa bann ka presi la, alor li meyer ki enn dimoun li fer Joumma e li fer namaz, li pa fer Joumma, setadir meyer li pa fer Joumma, li res dan so lakaz, li fer namaz Zohar, meyer li pa al fer namaz dan jamaat, li fer namaz dan so lakaz. Alor, sa se enn ti rezime, me ena boukou plis ankor ki kapav explike. Parmi ladan, evennman kot hadith de, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, sove depi enn dimoun ki ena lalep, parey kouma zot pou sove depi enn lion. Alor, kifer? Parski li kontazie sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir, enn dimoun ki an bonn sante, li pa kapav melanze, enn dimoun ki malad, li pa kapav melanze avek bann dimoun ki an bonn sante, kouma hadith trouv dan Ibn Majah. Lepok Omar radiyallahu ta'ala anhu, alor, ti ena, Omar radiyallahu ta'ala anhu pe fer tawaf, li'nn trouv enn madam pe fer tawaf, madam la, li malad. Alor, Omar radiyallahu ta'ala anhu anpes li fer tawaf, kifer? Parski li riske, li kapav fer lezot dimoun malad. Alor sa, hukm shar'i. Bizin pena Joumma kan ena epidemi, e bizin pena namaz dan jamaat. E sa, tou pei inn fini koumans fer sa. E etandone nou'nn gagn boukou, boukou, boukou kestion lor la, alor pe reponn, pe reponn, pe reponn, nou dir meyer nou explik bann dimoun, nou anrezistre li. Alor, definitivman, sa ki nou pe trouve dan Moris, alor karantenn, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam limem finn amenn sa. Alor, lemond antie pe swiv sa sistem la, kouma nou'nn fini explike dayer, bann la met enn audio dan YouTube, kot nou'nn fini explik konsernan viris e epidemi. Alor, ki nou bizin pran prekosion avek sa. Alor sa, si li fane, li kapav fer boukou dega. Alor, enn mizilman, li pa oule ditor, ni li fer ditor, ni li kosionn ditor. Alor, kouma nou'nn dir, kouma paret dan hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir bann muazzin, pa dir, "Hayya ala salat", me dir, "As-salatu fi buyutikum", namaz dan zot lakaz. Alor, bann frer, sa se konsernan bann epidemi. Alor, eski gagn drwa ferm masjid? Eski kapav pa fer namaz Joumma? Alor la, mo panse nou'nn gagn dan enn ti expoze, me selman nou'nn explik li ase kler. Ki dinn pe dir konsernan sa? Dinn tir ditor, dinn anlev ditor, dinn pa kosionn ditor. Alor, tou kiksoz ki ena ditor, samem ki nou'nn dir o koumansman, darar. Darar se ditor. Ad-dararu yuzal. Dan nou dinn, kot ena ditor, sa bizin anleve. Dan nou dinn, enn dimoun ki malad, li gagn malad kontazie, kouma hadith trouv dan Ibn Majah, alor li pa melanz li avek enn dimoun ki pena malad. Alor, tousala, se pou anpes enn epidemi propaze. Alor, kan epidemi la fini propaze, ou refer namaz dan masjid, ou reranpli ou masjid, parski sertennman namaz dan masjid, li ena boukou pli valer ki namaz dan lakaz. Me la, kouma nou'nn dir, lavi enn mousalman, li ena pli valer ki Kaaba. Alor, sa hadis, si fale Kaaba detrir, me lavi enn mousalman pa sorti. Me la, kan nou pe al zwenn dan masjid, alor nou pe met tou bann mizilman a risk. Alor, sa bizin diminie, e dernie, bizin osi ekout konsign Leta. Aret polemike ek mansonz lor telefonn. WhatsApp ranpli ar mansonz, Facebook ranpli ar mansonz. Ki ou pou bizin kone sa? Foto de enn dimoun ki dan difikilte, ou pe met sa lor WhatsApp. Dimoun la inn gagn malad, olie ou fer dwa pou li, pou li bien, ou fer tou dimoun kone ki li ena malad. Ou montre defo ou frer. Mansonz lor mansonz, ou osi ou forward pou kontigne, dimoun la kontigne trouv mansonz. Alor, ase ek sa, bann frer. Ou pa sir enn kiksoz, pa koze. Ou pa kone ki'nn arive, pa koze. Yer ou'nn gagn mesaz, non? Korek, yer mem inn ena. Ki sa pou avans ou avan ti ena? Pa avans ou nanye sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ordonn nou sa pou swiv konsign Leta. Dan bann ka koumsa, bizin swiv zis seki Leta dir. Alor, fer atansion. Parey kouma Larabi pran bann desizion ferm pou pa fer Oumra. Alor, bizin swiv konsign Leta. Parski bann la, zot pe analiz sa sitiasion la, zot ena bann statistik ki nou pena, nou. Alor, bann frer, pran prekosion. Alor, sa maladi la, etan done ki li'nn fini fer plizier milie dimoun mor, plizier milie dimoun inn mor lakoz sa. Alor, nou pa pe koz dan vid, nou pe koz enn zafer ki reel. Alor, kan enn zafer reel, alor nou zis pe aplik lasharia pou montre ki kapav fer, e nou pa premie dan lemond, parey kouma dimoun pe fann nouvel, 40 fwa dan listwar pa'nn fer Hajj, bann frer, pa premie fwa ki pa pou fer. 40 fwa pa'nn fer. Ena rezon politik, ena rezon epidemi, ena rezon lapes. Me kan dimoun pa kone, alor zot koz boukou. Alor evit koze e fer tasbih, res dan ibadat. Dan lakaz osi kapav fer ibadat. Alor, bann frer, nou termine. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.